Hamid die Ehre, schön, dass du widder da seid zu Minecraft, ne? Muss mal kurz des e bissel anpassen. So, noch bei mir e bissel leiser. Gut. Sodala. Also, mir haben die Küche soweit fertig. Dann dad ich mal sagen, mir bringen unsere Hanse nobi. Dafür braucht ma Schienen. Mir haben natürlich jetzt widder koi mehr dabei. Haben mir die mit herunten gehabt oder haben mir die widder rauf dran gehabt? Is jetzt aa so. Schaut so aus, als hätt ma's net mit runnergenommen. Das is natürlich so semi-optimal widder. Ja, aber gestern haben mir koi Before We Leave und koi Tomb Raider gehabt. Ich bin einfach, also, keine Ahnung, ich bin die Woch von der Umstellung her so schlecht beinand. Ich schaff's, also körperlich hab ich's einfach, weiß nicht, wie ich's erklären soll. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt, wenn man einfach so, also du bist motiviert, das zu machen, und dann sitzt ewig da und dann merkst du auf einmal so, oh Scheiße, ich muss ja eigentlich ins Bett, weil ich muss ja morgen in die Arbeit. Aber du hast einfach die ganze Zeit, wo du sonst immer jetzt irgendwie produktiv bist eigentlich, einfach die ganze Zeit da gesessen und hast du gedacht so, ja, ne? Genau. Und jetzt is mitten in der Nacht. So is mir ungefähr die letzten Tag gegangen. Ich hoffe, ich hab das jetzt halt irgendwie wieder im Griff. Weil das is echt ultra nervig. Und deswegen holen mir jetzt erstmal Scheinen. A little bit of Scheinen. Und dann müssen mir unsere Hanse da unten irgendwie einikriegen. Aber das is wieder ein anderes Thema. Was, einmal braucht ma vier neie. Oh, halt. Bitte so. Da braucht ma vier neie Clerics. Die ma dann, weiß gar nicht, ob ma die behandeln müssen. Aber am liebsten würd ich alle in Minecart lassen. Weil dann haben ma dieses Problem nicht mit, ich muss das da irgendwo hinkriegen, ich muss das da irgendwo hinkriegen. Jetzt stört mir schon wieder fast mehr, dass ich da extra aufmachen muss. Ich werd das eher so machen. Das macht, glaub ich, mehr Sinn. Na, das mach ich. Okay. Ich manchmal. Manchmal frag ich mich schon. Da müssen ma aa mit Erdblöcken drüber. Okay. Bim, bim. Okay, dann gehn ma da aa mit Erden um. Aber dann dad ich da gleich mal Richtung Eingang marschieren. Macht, glaub ich, mehr Sinn. So. Dann hammer da. Meine Güte. Das Kackblumenzeig da immer. Genau. Da die neue. Bisher. Ja, das heißt, mir müssten mal viermal vier Leit aus dem Breeder holen. Und das heißt dann auch gleichzeitig, dass mir endlich mal den Breeder wieder anschalten können nach langer Zeit. Außer mir haben noch Vieh noch unten, aber das weiß ich grad gar nicht. Aber jetzt werden erstmal die da angebracht. So. Perfekt. Schaut's eich an. Gut, dann einmal nach oben zum Breeder und wir holen uns ein paar neue auf. Jetzt fällt mir grad auf, ich möcht mir so ein Untergrundsystem, Bahnhof da herbauen. Das ist mir grad aufgefallen. Wir können ja sogar dann den Ding da anschließen. Das ist ja mega dann. Oh, das wär wieder nicht reichen, ne? Das wär wieder nicht reichen. Kenn mich doch. Kenn mich doch. So, so. Ich weiß gar nicht, ob das zu laut ist. Mir ist auf alle Fälle zu laut. So, jetzt hab ich keine Schienen mehr. Super. Aber können wir die abbauen, stimmt. Hab ich schon wieder fast vergessen. Dass wir die ja weg da können da. Ist das. Dann hauen wir uns da kurz ins Bett rein. Und dann können wir auch schon wieder Tag machen. Also ich das ja immer noch nicht checken, wie man da rauskommt. Bim, bim, bim. Bam. So. Aber ich seh grad, das heißt gleichzeitig, dass mir noch Ding brauchen. Brauchen mir noch mehr Minecarts. Aber glücklicherweise haben mir da herum Eisenblöcke. Ja, mit zwei außer. Brauchen mir unseren Crafter. Oder was? Frag mich grad, wie weit das jetzt eigentlich geht. Wenn ich da jetzt a Minecart herplace. Ja, da is ja Booster herum. Oh, das geht echt schon bis 4. Der is schneller als wir hier unten. Der Doc hätt jetzt natürlich da umgelegt. Aber das kann natürlich nicht automatisch passieren, wenn ich nicht herunten bin. So. Nochmal da, da, da. Da. Und dann fehlt bloß noch das da. So. Und wieder hinauf. Und wir holen den nächsten. Aber das heißt, mir können jetzt, wenn's funktioniert, einfach von Haus aus schon mal sechsmal das Ganze kaufen. Das heißt, mir können viel schneller Redstone, wenn mir wieder eins brauchen. Und so wie mir können, ja, bestimmt wieder eins brauchen. Und dann darf ich gleich beide fahren lassen. Ja, dann müssen mir nicht nochmal runter. Oh. So. Dann geht's wieder nach unten. Und dann haben wir das auch fertig. Müssen bloß wieder Türen hersetzen. Alter, ich krieg echt en Kotzreiz. Digga. Ach, komm. Und fahr auf, ey. Fahrst du jetzt wieder runter? Is doch mir so wurscht, ey. Hä, is doch nicht Nacht. Lol, das tut einfach, wenn regnet, leitet das auch. Weiß nicht, ob das so sinnvoll is. Das weiß ich nicht, ob das so sinnvoll is. Machen wir da jetzt ein bissel leiser. Warum wird das andere so ultra laut, hey? Bim, bim, bim. Bim, bim, bim. So, jetzt bauen wir erstmal da die ganzen Schienen ab. Dass wir da wieder normal gehen können. Dass das wieder richtig ausschaut alles. Und dann haben wir endlich die Leute aus dem Ding heraus, aus der Bibliothek. Und wir können wieder alles so verwenden, wie es verwendet werden soll. Da, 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 da. Genau. So. Di, di, di. Okay, ins Bett kenne mer net, gell? Das is doch mal eigentlich so was Dumms. Okay, dann nemme mer da noch den Slab her, da noch den Slab her und schaue mer, was das so hat. Ja, eins für zwei. Wie du hast. Aha, da schau her. Also müsst mer. Genau, die brauchen alle. Ah, nein, mir müssen mal mit denen handeln, gell? Dass sie das da so haben. Aber wir können einfach so machen, oder? Jetzt schon wieder Station oder was? Das is jetzt e bissel doof. Jetzt weiß ich aber auch, warum die das irgendwie net checken. Deswegen refreshen die sich net. Omert. Kennen se ja gar net. Aber sie kommen da net hin. Das is ja das Nächste. Boah, das is schon irgendwie blöd, ne? Also wenn ich die jetzt hier fahr. Is das also auch net. Muss mer mal schauen, wie das da so e bissel funktioniert. Es macht schon net viel Sinn. Also sie brauchen ja prinzipiell nur einen, um sich zu refreshen. Müssen wir so instant zum Ding gehen. Entschuldigung wegen dem Husten. Aber irgendwas hab ich im Hals. Okay. Punkt 1 braucht mer für sie da nochmal e bissel anders den Aufbau, dass jeder eins hat. Wie kann mer's dahinter machen, dass mer irgendwie sagt, jo, macht mer einfach da noch so e Ding her. Schaut das außen nochmal e bissel chilliger aus. Würd ich schon fast sagen. Dann könnte man im Prinzip da hinten einfach een hiesetzen. Dann net im Weg umgehe. Und wenn mer jetzt sagen so, jo, ich dät den aber gern außer. Ja, genau. So geht's dann ach, ne? Der macht bloß schon wieder net. Dreh mol um, Kasperlkopp. Man kann jetzt nämlich einfach von hinten her sagen, ja, jetzt mach ich einfach da. Aber jetzt machen mer schnell Tag, weil Zombies und Skelette und so is immer blöd beim Bauen. Jetzt machen mer mol da. Da auf. Da auf. Da auf. Jetzt kenne mer nämlich da herum hergehe. Jetzt denken mer so, oh, der mag net. Jetzt fallt der natürlich eini, ne? Das is wieder so ein komplett klarer Vorführeffekt wieder. So. Der wahrscheinlich wieder die ganze, ey, da kannst du schon wieder spammen, ne? Ey, das gibt's ja net. Magst jetzt vielleicht mal? Bro, Alter. Ja, das is einfach dumm, ne? Wie das funktioniert. Is einfach nur dumm. Es is auf Bodenlevel. Warum is denn da jetzt zu? Ah, stimmt. So. Kommst du da mal auf, oder? Damit die Vielleicht muss ich einfach für jeden einen bereitstellen schon mal. Das is halt. Sehr doof. Weil ich find's halt witzig, den, der hat halt davor ach net dort stehn gehabt. Und der is halt einfach wieder instant Ding geworden. Ha? Ich mag einfach net. Ich, Alter, da hinter dir steht das Scheißding. Was is dein Scheißproblem? Wie der einfach net mag, ne? Bist du irgendwie blind, oder? Bro, du bist gleich austauscht. Das is unglaublich. Das is der Grund, warum das net gescheit funktioniert. Ja, wahrscheinlich sagen die zwo, sie sind die Besitzer von dem. Na, da schau. Er is jetzt ach. Komisch, ne? Seppel. Will schon sehen, was du davor hast. Dann misse mer die widder zurück. Okay, dann däm mer do hinten jetzt mol noch die Stoaner vorerscht mol hin. Un dann schaue mer mol, dass mer noch Lohnstäbe kriegen. Unglaublich, oder? Okay, dann schaue mer mol, dass mer noch Lohnstäbe kriegen. Un dann dät ich mol sagen, wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do. Bis morgen. Habe die Ehre.